Awe ta un momento historico pa nos pais, ora cu Parlamento a aproba e presupuesto 2023 cu tin un surplus di 63 miyon florin. Pa mi personalmente ta un momento hopi particular, pasobra cu ora cu nos a drenta gobierno 2017 nos meta tabata ta pa soluciona e problemanan financiero di nos pais. Nos a cuminsa traha hopi hopi duro. 2018 nos a cera deficit cu nos a hereda. 2019, ora nos a cer'e cu un surplus di 4 miyon, mi ta corda aki den e Parlamento, nos a anuncia cu 2020 ta bay tin un surplus di 40 miyon y nos tabata ta hopi orguyoso di esey. Lamentablemente, e pandemia a cambia tur cos y a hinca nos den un deficit di 1028 miyon. Pero awe, nos a aproba un presupuesto pa otro aña Aruba tin un surplus di 63 miyon florin. Esey ta algo hopi, hopi grandi pa nos pais. Pakico un surplus ta importante? Pasobra ta duna bo espacio pa bo inverti. Pa bo inverti den cosnan importante, den enseñansa, den cuido, den cuido di nos grandinan, cuido di salud, den siguridad di bo pais, den infrastructura. E cosnan importante nos por bay haci awor akinan. Ta gradici tur cu a sostene esaki, Parlamento cu a duna nos e aprobacion pa esaki y na pueblo di Aruba en general. Dios tin planes grandi pa Aruba. Loke nos mester tin ta hopi fe, determinacion y sigui traha duro. Despues di shete dia di a trata e begroting 2023, awe a culmina caminda cu nos a vota pa e mocionnan, pero tambe pa e ley pa loke ta trata begroting 2023. Mi mester bisa cu e ta un ley historico, un begroting historico, mirando cu despues di 15 aña begroting ta wordo entrega na tempo, y no solamente esey, un begroting tambe cu ta consisti di 1% di surplus, dus esaki ta duna perspectiva na nos comunidad y ta cuminsa encamina e caminda unda nos kier bay tambe como pais. Nos kier tin surplus pa asina cu nos por paga nos debenan, pero no solamente esey, nos ta mustra tambe cu e commitment di gobierno ta pa goberna di un forma serio, goberna cu e pueblo na curason y asina cu nos por genera entradanan tambe, cu nos por trece prosperidad pa cada un di ciudadanonan cu ta biba riba pida pais aki. Y esaki tambe, mi kier manda un palabra di gradicimento na tur profesional, especialmente esunnan di directie financiero cu a traha duro den ultimo temponan, pa asina cu nan por prepara e nota di cambio y mustra cu tur e decision cu nos a bin ta tuma den ministerraad pa logra 1% di surplus aki ta posibel. Dus awe reunion a culmina caminda cu e begroting awor aproba y awor cu nos por cuminsa prepara pa ehecuta tur e proyectonan cu nos ta bay ehecuta den 2023 na bienestar di nos comunidad. E retonan ta grandi pa yega aki nana, mirando cu mester haci recorte di diferente departamentonan, diferente proyectonan cu kisas nos ta mira bienestar of nos ta mira cu e importancia pa esakinan, pero nos tin cu tene na cuenta tambe cu e manera cu nos a dicidi pa goberna di un forma responsabel y nos ta zorg pa nos por cumpli tambe cu e palabracion cu tin cu Hulanda, palabracion di Reino, y esey ta e reto mas grandi pa nos por a logra yega na 1% surplus. Dus recortenan a tuma lugar, tin decision cu kisas ta duro, pero nan mester awor ehecuta y nos ta para pensa aki tambe. Goberna responsabel ta un forma di goberna teniendo e comunidad na bo curason, pero bo mester tene tambe e aspecto di realidad den bista, mirando cu nos kier haci hopi cos, pero e situacion financiero ta limita na tur proyectonan cu nos kier ehecuta, pero e proyectonan cu tin den begroting 2023 ta begrotingnan na bienestar di nos comunidad.